Bros. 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 Pakki. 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 Skell. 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 Hrista. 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 Keppninni. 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 Hraður. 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 Sauðfé. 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 Öðruvísi. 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 Vaskur. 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 Bros. Bros. Pakki. Pakki. Skell. Skell. Hrista. Hrista. Dýr. Dýr. Keppninni. Keppninni. Hraður. Hraður. Sauðfé. Sauðfé. Öðruvísi. Öðruvísi. Vaskur. Vaskur. Bifreið. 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 Hefðbundin. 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 Sjómaður. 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 Kallaður. Kallaður. Kallaður.
Kallaður. Skáldsaga. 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 Kvarta. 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 Kvorki. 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 Vefja. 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 Tóbak. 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 Rusl. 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 Bifreið. Bifreið. Hefðbundin. Hefðbundin. Sjómaður. Sjómaður. Kallaður. Kallaður. Skáldsaga. Skáldsaga. Kvarta. Kvarta. Kvorki. Kvorki. Vefja. Vefja. Tóbak. Tóbak. Rusl. Rusl. Veðurfar. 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 Sturtu. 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 Teikna. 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 Hlutverki. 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 Höll. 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 Hirðir. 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 Láta. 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 Bilen. Bilen.
Spelen. Spelen. Aðstoð. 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 Skáld. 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 Veðurfar. Veðurfar. Sturtu. Sturtu. Teikna. Teikna. Hlutverki. Hlutverki. Höll. Höll. Hirðir. Hirðir. Láta. Láta. Bilun. Bilun. Aðstoð. Aðstoð. Skáld. Skáld. Blautur. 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 Nema. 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 Syngja. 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 Forvitin. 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 Undrandi. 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 Skólastjóri. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Meðvitað. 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 Kunn. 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 Verkfræði. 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 Blautur. Blautur. Nema. Nema. Syngja.
Syngja. Forvitin. Forvitin. Undrandi. Undrandi. Skólastjóri. Skólastjóri. Í alvöru. Í alvöru. Meðvitað. Meðvitað. Könnu. Könnu. Verkfræði. Verkfræði. Alveg. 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 Einstakt. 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 Skarpur. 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 Fyrirvara. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Ráðgáta. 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 Drög. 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 Þyrla. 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 Ræða. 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 Alveg. Alveg. Einstakt. Einstakt. Skarpur. Skarpur. Fyrirvara. Fyrirvara. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Einbeita sér. Einbeita sér. Ráðgáta. Ráðgáta. Drög. Drög. Þyrla. Þyrla. Ræða. Ræða.
Rólegur. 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 Hringur. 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 Upp. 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 Af. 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 Kylfu. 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 Við. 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 Fyrirfram. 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 Kenna. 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 Sammála. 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 Leiðtogi. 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 Rólegur. Rólegur. Hringur. Hringur. Upp. Upp. Af. Af. Kylfu. Kylfu. Við. Við. Fyrirfram. Fyrirfram. Kenna. Kenna. Sammála. Sammála. Leiðtogi. Leiðtogi. Erfiðleikar. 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 Rúlla. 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 Gera. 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 Temja. Temja. Temja.
Temja. Etja. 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 Bjarga. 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 Vel. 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 Háskóli. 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 Eiginmaður. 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 Á. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Rúlla. Rúlla. Gera. Gera. Temja. Temja. Etja. Etja. Bjarga. Bjarga. Vel. Vel. Háskóli. Háskóli. Eiginmaður. Eiginmaður. Á. Á. Járn. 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 Einkennandi. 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 Stolt. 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 Neta. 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 Svar. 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 Ímyndunarafl. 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 Verkefni. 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 Stökk. Stökk.
Stokk. Stokk. Undirrita. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Járn. Járn. Einkennandi. Einkennandi. Stolt. Stolt. Neta. Neta. Svar. Svar. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Verkefni. Verkefni. Stökk. Stökk. Undirrita. Undirrita. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Krabbi. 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 Vinna. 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 Gestgjafi. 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 Árangur. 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 Regla. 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 Heill. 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 Svara. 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 Skjár. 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 Eia. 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 Skór. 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 Krabbi. Krabbi. Vinna. Vinna. Gestgjafi.
Gestgjafi. Árangur. Árangur. Regla. Regla. Heill. Heill. Svara. Svara. Skjár. Skjár. Eyja. Eyja. Skór. Skór. Íbúa. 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 Áhugamál. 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 Fljóta. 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 Fólk. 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 Málmur. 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 Verkfræðingur. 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 Hvað? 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Klukka. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Íbúa. Íbúa. Áhugamál. Áhugamál. Fljóta. Fljóta. Fólk. Fólk. Málmur. Málmur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hvað? Hvað? Rugla saman. Rugla saman. Klukka. Klukka. Aftur á bak. Aftur á bak.
Snúningur. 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 Veitingastaður. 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 Misnotkun. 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 Umhverfi. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Afrita. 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 Vilt. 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 Ömurlegt. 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 Úlfur. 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 Sjúkdómar. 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 Snúningur. Snúningur. Veitingastaður. Veitingastaður. Misnotkun. Misnotkun. Umhverfi. Umhverfi. Skipta um. Skipta um. Afrita. Afrita. Vilt. Vilt. Ömurlegt. Ömurlegt. Úlfur. Úlfur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Guðrækni. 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 Gróft. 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 Hjónaband. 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 Lífið. Lífið. Lífið.
Lífið. Von. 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 Minnau. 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 Þjást. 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 Svo. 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 Hjálm. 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 Frammistaða. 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 Guðrækni. Guðrækni. Gróft. Gróft. Hjónaband. Hjónaband. Lífið. Lífið. Von. Von. Minnau. Minnau. Þjást. Þjást. Svo. Svo. Hjálm. Hjálm. Frammistaða. Frammistaða. Ár. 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 Möyr. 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 Fylla. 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 Hveiti. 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 Setja. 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 Dauður. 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 Neðanjörðarlest. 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 Ætla. Ætla.
Ætla. Ætla. Þumalfingur. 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 Fylgja. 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 Ár. Ár. Möyr. Möyr. Fylla. Fylla. Hveiti. Hveiti. Setja. Setja. Dauður. Dauður. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Ætla. Ætla. Þumalfingur. Þumalfingur. Fylgja. Fylgja. Prófessor. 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 Vettvangur. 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 Viðskipti. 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 Blóð. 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 Kafbátur. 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 Þekki. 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 Handrit. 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 Framleiðandi. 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 Arkitekt. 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 Efni. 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 Prófessor. Prófessor. Vettvangur. Vettvangur. Viðskipti.
Viðskipti. Blóð. Blóð. Kafbátur. Kafbátur. Þekki. Þekki. Handrit. Handrit. Framleiðandi. Framleiðandi. Arkitekt. Arkitekt. Efni. Efni. Hellir. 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 Þrón. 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 Hætta. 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 Renna. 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 Gjöf. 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 Mannfjöldi. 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 Sendingu. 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 Aðlandi. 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 Tíðni. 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 Krakki. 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 Hellir. Hellir. Þrón. Þrón. Hætta. Hætta. Renna. Renna. Gjöf. Gjöf. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sendingu. Sendingu. Aðlandi. Aðlandi. Tíðni. Tíðni. Krakki. Krakki.
Vísindaleg. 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 Körfubolti. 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 Bjóða. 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 Verð. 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 Upphrópunar. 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 Villtur. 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 Lítra. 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 Deila. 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 Heimurinn. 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 Meðlimur. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Körfubolti. Körfubolti. Bjóða. Bjóða. Verð. Verð. Upphrópunar. Upphrópunar. Villtur. Villtur. Lítra. Lítra. Deila. Deila. Heimurinn. Heimurinn. Meðlimur. Meðlimur. Prinskessa. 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 Öldungur. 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 Bónus. Bónus. Bónus.
Bónus. Sjávar. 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 Tilgangur. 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 Austur. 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 Hæpni. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Jarða. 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 Prinskessa. Prinskessa. Öldungur. Öldungur. Bónus. Bónus. Sjávar. Sjávar. Tilgangur. Tilgangur. Austur. Austur. Hæpni. Hæpni. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Jarða. Jarða. Alþjóðlegt. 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 Sársauki. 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 Pilla. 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 Takmörk. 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 Gelta. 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 Saga. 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 Tákna. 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 Sigla. Sigla.
Sigla. Sigla. Licht. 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 Sprengja. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Sársauki. Sársauki. Pilla. Pilla. Takmörk. Takmörk. Gelta. Gelta. Saga. Saga. Tákna. Tákna. Sigla. Sigla. Lykt. Lykt. Sprengja. Sprengja. Sjá. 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 Kostningar. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Reikistjarna. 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 Neðst. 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 Stuðningur. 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 Kurtes. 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 Súrefni. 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 Ríkisborgari. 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 Frá. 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 Sjá. Sjá. Kostningar. Kostningar. Vísa til.
Vísa til. Reikistjarna. Reikistjarna. Neðst. Neðst. Stuðningur. Stuðningur. Kurteis. Kurteis. Súrefni. Súrefni. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Frá. Frá. Bundin. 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 Herferð. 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 Miskilja. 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 Öruglega. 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 Meiða. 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 Vináttu. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ken. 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 Útskrifast. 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 Steik. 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 Bundin. Bundin. Herferð. Herferð. Miskilja. Miskilja. Öruglega. Öruglega. Meiða. Meiða. Vináttu. Vináttu. Við hliðin á. Við hliðin á. Ken. Ken. Útskrifast. Útskrifast. Steik. Steik.
Gildi. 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 Umrita. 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 Menka. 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 Meðsli. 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 Ljón. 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 Olusk. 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 Lua. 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 Vanrækslu. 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 Heiðarleiki. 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 Öskra. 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 Gildi. Gildi. Umrita. Umrita. Menga. Menga. Meðsli. Meðsli. Ljón. Ljón. Olusk. Olusk. Lúa. Lúa. Vanrækslu. Vanrækslu. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Öskra. Öskra. Loka. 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 Konkulo. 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 Breyting. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Tilraun. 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 Útsending. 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 Erfðafræðilega. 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 Ski. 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 Fjórðungur. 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 Tæki. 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 Loka. Loka. Könguló. Könguló. Breyting. Breyting. Baka. Baka. Tilraun. Tilraun. Útsending. Útsending. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Ský. Ský. Fjórðungur. Fjórðungur. Tæki. Tæki. Klukkustund. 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 Opinber. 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 Fangelsi. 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 Vitlaus. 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 Lítið. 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 Skipta. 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 Ósammála. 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 Froskur. Froskur.
Froskur. Froskur. Kynlíf. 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 Yfirborð. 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 Klukkustund. Klukkustund. Opinber. Opinber. Fangelsi. Fangelsi. Vitlaus. Vitlaus. Lítið. Lítið. Skipta. Skipta. Ósammála. Ósammála. Froskur. Froskur. Kynlíf. Kynlíf. Yfirborð. Yfirborð. Staða. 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 Sorp. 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 Snara. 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 Punt. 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 Kvolpur. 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 Fyndið. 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 Þorp. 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 Hvort. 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 Eiturlif. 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 Hætt. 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 Staða. Staða. Sorp. Sorp. Snara.
Snara. Punt. Punt. Kvolpur. Kvolpur. Fyndið. Fyndið. Þorp. Þorp. Hvort. Hvort. Eiturlif. Eiturlif. Hætt. Hætt. Hugsa. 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 Stangir. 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 Til. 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 Kanna. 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 Deyð. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skynsamlegt. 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 Skafa. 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 Leiðangur. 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 Alvarlegt. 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 Hugsa. Hugsa. Stangir. Stangir. Til. Til. Kanna. Kanna. Deyð. Deyð. Benda á. Benda á. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Skafa. Skafa. Leiðangur. Leiðangur. Alvarlegt. Alvarlegt.
Aðskilnaður. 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 Læsa. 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 Hækka. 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 Skrýmsli. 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 Hringja. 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 Dauða. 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 Bók. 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 Hált. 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 Þú. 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 Hlusta. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Læsa. Læsa. Hækka. Hækka. Skrýmsli. Skrýmsli. Hringja. Hringja. Dauða. Dauða. Bók. Bók. Hált. Hált. Þú. Þú. Hlusta. Hlusta. Borð. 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 Skelfilegt. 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 Vopp. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Trúverðug. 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 Dúf. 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 Glampi. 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 Eftirfylgni. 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 Hönnun. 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 Varlega. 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 Borð. Borð. Skelfilegt. Skelfilegt. Vopn. Vopn. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Trúverðug. Trúverðug. Dúf. Dúf. Glampi. Glampi. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Hönnun. Hönnun. Varlega. Varlega. Saman. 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 Hanski. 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 Máttur. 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 Skína. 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 Djúft. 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 Stofnunarinnar. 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 Hljóðnemi. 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 Líka. Líka.
Líka. Líka. Innbyggður. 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 Verja. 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 Saman. Saman. Hanski. Hanski. Máttur. Máttur. Skína. Skína. Djúft. Djúft. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Líka. Líka. Innbyggður. Innbyggður. Verja. Verja. Setning. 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 Skáp. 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 Sönnun. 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 Viðskiptavinur. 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 Flak. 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 Tegund. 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 Vöxtur. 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 Emerald. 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 Vinnustofa. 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 Ævintýri. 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 Setning. Setning. Skáp. Skáp. Sönnun.
Sönnun. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Flak. Flak. Tegund. Tegund. Vöxtur. Vöxtur. Emerald. Emerald. Vinnustofa. Vinnustofa. Ævintýri. Ævintýri. Engin. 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 Neikvætt. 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 Unsa. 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 Tau. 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 Fjóta. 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 Andaðu. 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 Alvöru. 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 Fluga. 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 Trubla. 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 Gler. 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 Engin. Engin. Neikvætt. Neikvætt. Unsa. Unsa. Tá. Tá. Þjóta. Þjóta. Andaðu. Andaðu. Alvöru. Alvöru. Fluga. Fluga. Trubla. Trubla. Gler. Gler.
Passa. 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 Dýragarðinum. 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 Skoðun. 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 Ferðamaður. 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 Áfram. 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 Fótur. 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 Húð. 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 Alþingi. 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 Ljómandi. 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 Byssu. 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 Passa. Passa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skoðun. Skoðun. Ferðamaður. Ferðamaður. Áfram. Áfram. Fótur. Fótur. Húð. Húð. Alþingi. Alþingi. Ljómandi. Ljómandi. Byssu. Byssu. Röð. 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 Sitja. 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 Villa. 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 Skóla. Skóla. Skóla.
Skóla. Grím. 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 Kvittun. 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 Fæðing. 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 Fallíf. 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 Veikur. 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 Vellinum. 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 Röð. Röð. Sitja. Sitja. Villa. Villa. Skóla. Skóla. Grím. Grím. Kvittun. Kvittun. Fæðing. Fæðing. Fallíf. Fallíf. Veikur. Veikur. Vellinum. Vellinum. Grás. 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 Efst. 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 Máltíð. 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 Samvinnu. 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 Útlínur. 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 Klón. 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 Snúa. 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 Ómskoðun. Ómskoðun.
Ómskoðun. Ómskoðun. Myrkur. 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 Nú. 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 Gras. Gras. Efst. Efst. Máltíð. Máltíð. Samvinnu. Samvinnu. Útlínur. Útlínur. Klón. Klón. Snúa. Snúa. Ómskoðun. Ómskoðun. Myrkur. Myrkur. Nú. Nú. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Blör. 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 Virðast. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Heimsálfu. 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 Þétt. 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 Nákvæmlega. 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 Nutta. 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 Pi. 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 Skilurði. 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 Koma á fót. Koma á fót. Blör. Blör. Virðast.
Virðast. Safna saman. Safna saman. Heimsálfu. Heimsálfu. Þétt. Þétt. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Nutta. Nutta. Skilurði. Skilurði. Naut. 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 Dýrmætur. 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 Hár. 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 Tengingi. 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 Náttúrulegt. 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 Og. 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 Aðskilja. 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 Kafli. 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 Blása. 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 Þörf. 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 Naut. Naut. Dýrmætur. Dýrmætur. Hár. Hár. Tengingi. Tengingi. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Og. Og. Aðskilja. Aðskilja. Kafli. Kafli. Blása. Blása. Þörf. Þörf.
Sýnisort. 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 Hrísgrjón. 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 Allt. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Geimskip. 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 Endurvinna. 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 Passavandi. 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 Roller. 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 Heimsækja. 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 Minnstur. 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 Sýnisort. Sýnisort. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Allt. Allt. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Geimskip. Geimskip. Endurvinna. Endurvinna. Passavandi. Passavandi. Roller. Roller. Heimsækja. Heimsækja. Minnstur. Minnstur. Orka. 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 Skipa. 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 Skilaboð. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Varið. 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 Framtíð. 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 Andvarpa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Samina. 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 Blaða. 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 Orka. Orka. Skipa. Skipa. Skilaboð. Skilaboð. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Varið. Varið. Framtíð. Framtíð. Andvarpa. Andvarpa. Annað hvort. Annað hvort. Samina. Samina. Blaða. Blaða. Hjól. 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 Greiði. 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 Læknir. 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 Saltur. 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 Samband. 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 Viðauka. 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 Mengun. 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 Félagsleg. Félagsleg.
Félagsleg. Félagsleg. Undra. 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 Hjól. Hjól. Greiði. Greiði. Læknir. Læknir. Saltur. Saltur. Samband. Samband. Viðauka. Viðauka. Mengun. Mengun. Félagsleg. Félagsleg. Undra. Undra. Álfur. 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 Armur. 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 Ástand. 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 Kipper. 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 Athygli. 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 Standa. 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 Dögun. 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 Flugmaður. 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 Heilla. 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 Gæði. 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 Álfur. Álfur. Armur. Armur. Ástand.
Ástand. Kipper. Kipper. Athygli. Athygli. Standa. Standa. Dögun. Dögun. Flugmaður. Flugmaður. Heilla. Heilla. Gæði. Gæði. Hljóður. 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 Hátíð. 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 Samþykkja. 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 Búnaður. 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 Ríða. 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 Skartgripir. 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 Sap. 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 Rétt. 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 Lengur. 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 Uppáhalds. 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 Hljóður. Hljóður. Hátíð. Hátíð. Samþykkja. Samþykkja. Búnaður. Búnaður. Ríða. Ríða. Skartgripir. Skartgripir. Sap. Sap. Rétt. Rétt. Lengur. Lengur. Uppáhalds. Uppáhalds.